Es. pasinta lezionu, Russelo vidis sian amicinon en la bracoi de Ken. Li credas che Helena amas Nelin, set la raportiston. Cio ocasos, set unue, io mete pacientzu. Antaue ni clarigis pri uso de la finajo no. Cutime, gi montras la accusativon, la objecton de du liga transitiva verbo. Sed nun vi lernos alian novan uson de gi. Tio estas por indiki shandion de loco. Exemple, ni usis la correlativon kie, kiel demandon. Kie estas uruselo? Kai ni respondis, Li estas en la parco. En la frase, li estas en la parco, ment si nenio de loco. Uruselo simple estas en la parco. Eble li sidas audormas. Eble li ech curas. Set li ne el iras el la parco. Set, se temas pri shangio de loco, net cesas malsame esprimi cae demandon cae respondon. Oni usas la finajon no por indiki tion. Do, an statau kie, ni diru kien, por demandi al kiu loco oni iras au movitias cae oni same al metas tiun finajon no al la respondo en la parcon. En citiu lezionu, bon volu atente ausculti exemploin de tiu usado. Cae nun, ec alla historio. Cion faros con patinda ruselo? Cio alia ocasos?

Acusita, pero pago de autopermesilo. Sede, si tú tienes culpas. Tú tienes culpas la factura y la vendé Yo la astulta detective. ¿Ah? ¿Eh? ¿Qué yo? Georgo, Giorgo, cae mal férmula, pordon. eble la chafisto revenis. ¿Ah? mi vidis hierro En la jardena. ¿Me vidis fantomo, Georgo, se Iru. yn iru doctoro, Iru yn la salonon. Bwna'n matenon, mal matenon, doctoro. Mi petas fin sydidiu, si sydidiu si sur la sofo. Ne dankon mi ne sydidios, cial mi ne restos. Mancas al mi tempo, mancas al mi ciwi tempo. Cio. Do, chu vi ne volas iri a la iugeo? Oh, ne estas tempo. Jam estas la naua tridec quinn. La autobuso iam de longe forveturis. Autobuso, autobusaccio, auton mi havas. Per auto ni veturas alla iugeio. Venu! Hmm, per auto. Espereble la doctoro havas auto per mesilon, tu ne? Kio <coughs> estas? Kio ocasas? Shaine la auto ne funcias. Oh, estas pertulo pri autoe. Mi scias cion pri autoi. Devas esti... Devas esti... La batterio. Sen batterio, sen elektro, ne ec funccias auto. Au eble... Eble temas pri oleo. Yes, sen dube, mancas oleo. Oleo, estas bona trincajo por autoe. Giorgo, benzeno.

Oh, eh, kio? Benzino? Uh, sed kie? Uh... Ce garaggio compreneble? Ce benzino stazio? Bon volu iri! Do, ci matene! Yes! Temas pri la iugia ferro de signorino Flora Bundo. Ci vi, signorino? Ci vi nomigas

Yen yeah, yujeyo. Kai temas hodiao pri grava afero. Chitie en la yujeyo mi ne nomijas Yolanda. Mi nomijas via yujista moshito. Yes, via yujista moshito. <laughs> Vi, ne tie ridu, hieno. Oni trovas hienoin en besto jardenoi. Kai yujeyo ne esas besto jardenoi.

Vee, terure, cadastrove. Tranquillis, Flora. Mi estas citie, aput vi. Oleo, benzino. Bonae trincageoi por auto. Sed quio? Ciumi devas aceti oleon au benzinon? Ciu baterion au nur pilon? Oh! certe ne batterion, sed ciu tiu estas ole uio, au benzin uio, cae cien mi iras al oleo statio, al benzino statio? Auscultu, jen mia plano. Helena, oblevve, ne amas min, cae... Kai... Ve, strangulo en la parco. Oh, eh, hey, kio? Strangulo en la parco, kiu flaras, flarachas ion en granda uio. Ien oh, brus, uh, ruselo, uh, cala Ve, Georgo. Oh, kio vi estas en la parco? Kion vi faras ci uh, mi? Uh, nenion. Uh, tio estas, <coughs> ne estas mi, estas... Estas fantomo, mi ne estas Russelo, signoro, vi mal pravas. patro, tia filo? La filo venas en la parcon, trovas paccajon cun drogatioi, ca nun anca la patro. Chia familiio? Ni iru, cara Schaffo, ni furcuru. Oh, eh, chio? Sed chu ne la Schaffisto? Sed chio? Chial? Chien ni iras? mi sekvos lin, mi vidos kien li iros. Sed ve, mi devas iri dextren, ne mal dextren, dextren al, al, la oleo stazio, dextren al la benzino stazio, dextren al la batterio stazio, ve, mal dextren, al russelo, ve, dextren al, oh, ve, ve mi confusigas felisa qui e vi estas do auton mi vidis via iugisto mosto auton bon volu ne fergesi, sen per mesilo poste mi iris en la vendeon en la vendeon de la signorino dextra de vi via iugisto mosto flora bundo Per ure, catastrofe. Mm. Tranquilligi, Flora. Cio esto solvita. Cai, tiam mi demandis sin, tu, tiu sen permesila auto estas via? Cai si respondis, oh, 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 yes. Cai tiel ni solvis la crimon via iugisto mosto. Cio <laughs> ne temas pre crimo. CRIMO TERRE GRAVAS. ANCAU TIO GRAVAS. GRAVEGAS NE PAGO DE AUTOPERMISILO. TIO estas CRIMO. TIO estas NUR MALGRANDA AFFERO. DO CRIMETO. TIO estas NUR DELICTO. SILENTO! CRIMO, DELICTO, MI ESTAS JUGISTO. MI JUGIOS. SILENTO! VE... Lora salmi la capo. Shh, Flora. La rugisto. Ujas. Aoskuto. Crimo Ago grava. Delicto. Delicto. Ago graveta, yes. Exemple stileto. Ien la signoro dextre de mi pravas. Sed tiui libroi, tiui ne estas iugeae libroi, tiui estas esperanto libroi. Rigardu, plena illustrita vortaro, plena analisa grammatico. He. Comprendeble esperanto libroi. Tre gravaj Esperanto-libroj. Libroj helpas nin kompreni kaj uzi niian lingvonn. Sed ĉu ni estas en lerneo? Male. Juĝo. Prave! Esperanto juĝejo! kaj en Esperanto juĝejo, Esperanto-libroj! Ĉu en ordo? Sijoro detektivo, Ĉuu en ordo! Kio ma estas? La deca quardec. La deca quardec, sed li uno horon estas for! Nur por aceti benzinon, tio devas esti simpla tasco. Ech, por filoso. Rom, Momenton, mi autas ian. Eble via etso?

unu horon vi estis for. Oh, eh, cio? Ocasis? Nenio ocasis al mi. Oh, momentum. Eh, io ja ocasis. La shaviston. Mi vidis la shaviston. Cium, Ruselon? Ho, Georgo, vine vides lin, Kai antaue en la giardeno. Ancautiam vine vidis lin. Male, li estis tige. Do vi no la chafiston. Yes, yes, en la parco. Giorgo, chuvi ancora o estas malsana? Proti uvato a la capo. Charvi ancora o jaluzinillas. Y al bien iris la parcon, la garajo estas nur quelca minuto y for. Sed sez minuto vi estis for. No, mime iris al garajo.

ancora fin chilometro in cara shafo. Oh, fenu. Kio cara shafo? Kio? Taxio alla flug haveno. Oh ne. Mi amono estas por flug bileto, ne por taxio. Do ni kuru ki Carlo. Uno, 2 Sen dube, signor detektivo, prila sem permesila auto vi povos tion ci pruvi, ciu? Cio? Mm. Pruvi? Yes, ja, yeah. pruvi. Ciu be esta surdeta? Au nur surda? Au eble surdega? JAM mil foioin mi diris, mi estas nec surdeta, nec surda, nec surdega. Mi audas vin vi TIL bone kiel... Kiel... Uh... Ano de Esperanto Klubo, al kiu oni donas taskon. Yes, yes,

ci mar granda, ci nova, ci mal nova. Cai chiegi estis? Aput la <laughs> vendeo? Antau la vendeo, mal antau la vendeo. Pruvi, pruvi. Mi povas facilege pruvi. Mi faris notoin en mia not libretto. Ien via pruvo, signoro raportisto. <laughs>

Kio esas tio? Chu shafo? No oh, comprenable, gi ne estas shafo. Uh, <coughs> Mi ab abomenas shafoen. Gi estas... Gi <coughs> estas nenio. Vi estas nenio, signoro. Vi povas nenion pruvi. Vi notis nenion. Vi diras nenion. Vi stias nenion. Vi ajugista mosto. Mi sia, signoro. Detectivo sen not libro estas malbona bona detectivo.

Cie gi estas? Mi devas trovi gin. Mi devas. Quin kilometroin? Ve, eble mi alvenos tro mal frue por savi Ruselon. Hei, taxio, haltu, haltu! Taxi isto, flug havenen, carapide!

vidu, de philosophia vid puncto. De curatista vid puncto, auto existas por functii. Set mia ne plus functias dank al vi. Ne forgasu, mi estas smertulo pri autoe. Mi curatsos gin. Mi curatsos la auton de la curatisto. Vi <laughs> curatsos ne nion. Vi nec tuscios, nec et regardos mien auton por vi, senyoro filosofo, mia auto ne plu existas. Kial? Je la plena ilustritza vortaru de esperanto, vi accetis oleon ca ne benzinon. Cara doctoro, bon volu si tivgi, ca mi iros en la cuireion por prepari por ni bon anteon. Ciu placas al vi teo, doctoro. Dankon, yes. Teo tre placas al mi.

per teo ni sendube tranquilligios. Filisa ne versas o leon sur so ondoen, si versas teon. Ho, o leo! Telefonu! <laughs> Cia, familiu? Set mi devas helpi. Mi devas. Dec oble, cent oble, mil oble ve. O signoro, Helpu min, mi petas, uh, mi volas flugi. Yes. Hodiau, al Nov Zelando, kun mi asafo. Yes. Mi volonte pagos, jen, uh, quincen uh, steloi, mi hai lastai steloi, espereble. Yes. Ho, oh, du rapidu, rapidu. Yes. Unu directan bileton. Yes. Unu directan bileton al Nov Zelando. Yes. Tien mi ne revenos. Ci oni abomenas min. Yes. La stulta detektivo Carlo Bonvolo qui trovas drogaccio in en la parco ancau ancau helena si mal amas min si amas alian la raportiston ne ruselo vi mal pravas mi amas ne alian mi amas vin nur vin ancau la shapon ho oh, ruselo ruselo mi amas vin amegas vin Ciu halucino? Ciu fantomo? Neniu fantomo, Russello. Mi! Ho, oh, Helena! Sed, cial vi cercis min ce la fluca venu? Ciel vi stigis? Mis stigis, cer mi estas virino. Virino, ciu comprenas vin, ciu amas vin. O, oh, Russello, venu cun mi! Venu! Sed cien? Egale, nur venu!

Mi iris en la vendeion, en la vendeion de la signorino dextre de vi. Rimarcu che la detectivo volis indici che li shangis sian locon a la vendeio. Do li diris, en la vendeion. Clopodu el pensi tian frasoin vi mem. Estas amusa ludo. Eble vi rimarchis novain suffixoin en la dialogo. Suffixoi tre utilas en Esperanto, cae multe avantagias ala lingvo. Inter ili trovidjas la paro et cae eg. Per et oni indicas malgrandetson, cae per eg grandetson. Exemple mi devas tusi, <coughs> tusegi. <coughs> Compreneble, sam kiel plurai aliai affixoi, et cae eg, povas esti usatai sen depende. Oni povos diri au jen libretto, au jen eta libro. Cae se oni tromangis, oni povas diri ve. Ve mi mangegis mi stomaco ege doloras nodu ancau la uson de suffixo ui uio estas afero en kiun oni metas ion kiun donas la doktoro al georgo auskultu to ponvolu preni la benzinon kaj aĉeti benzinon alia ekzemplo floruio estas fakte vaso afero en kiun oni metas florojn kaj se vi volas prepari tason da teo vi trovos la teon en yes vi pravas te uio nun mi kredas ke estas ja tempo eniri la ekzercojn per la exerzoi vi vere primaistros cion cion vi audis en la video bendo. Per la lezionoi cae ofta spectado de la video bendo, vi farigios bona cae competenta esperantisto. Do, ec alla exerzoi. Bon chanson, Kai, gis la oca lezzidor. Esperan do! Vine am fremdulijas for bon volo nia strebas <mulgans> Bon venon esperantion en bon volo familion